Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ujung yo. Al-muradu utawi kang den karepno bil hukmi kelawan ngukumi alal hadisi ing atase hadis bisihati kelawan sahih wa nahwiha lan sepadane ikilah as-sihah. Iku innama huwa ing pestine al-murad iku bima ing dalam perkara dhuhara kang pertelo apa mah li a'immatil hadis maring pira-pira imam hadis amalan kerono ngamalake bidhahiril isnadi kelawan dhahir sanad laqad I ora kok mesthekake bisihati kelawan sah fi nafsil amri ing dalam hakikate perkara. Kenapa kok tidak boleh memastikan li jawazil khata'i krana wenange salah wa nisyani lan lali ala thiqati ing atase wong kang dipercaya ing atase wong sing dipercaya wa dokti lan krana wenange melanggeri ataf ning mau li jawazil khata'i krana wenange melanggeri wasidiki lan wenange temen ala ghairihi ing atase saliyane ikilah sika. Wadzalika utai mengkono iki kaunul hukmi alal hadis bisihah wa nahwiha innama huwa bima dhuhara li aimatil hadis. Wadzalika utai mengkono kaunul hukmi alal hadis bisihah ila akhiri iku fi ghairil mutawatir iku ing dalam sakliyane hadis mutawatir. La amal mutawatir anapun hadis kan mutawatir iku fa innahu mongko sak temene al mutawatir iku makutun iku dipastekno apa bisi hati sahihe ila al mutawatir. Jadi ini maksudnya ya. Jadi iki para aimatul muhaddisin ya ngukumi hadis iki sahih utawa dhaif iki berdasarkan zahire hanya secara zahir. Jadi imam hadis ngarani hadis iki sahih, dhaif, hasan. Iki amalan bidzahiril isnad berarti menghukumi hanya secara zahir, ngamalan secara zahir saja. Bukan kok terus memastikan bahwa hadis yang dihukumi ini adalah benar-benar hadis sahih dalam kenyataan. Cara benar-benar hakikatil amri berarti secara hakikat, secara hakiki ini benar-benar sahih, bukan seperti itu. Zahire melihat zahiril isnad secara zahir. Orang terus memastikan bahwa hadis itu benar-benar sahih dan dhaif benar-benar dhaif. Enggak seperti itu. Secara dipandang secara zahir. Karena apa? Karena mungkin saja ono lali, ono lupute. Ning gini wong sing sika. Wong sing sika jenenge manungsa, Jong. Masih wong sika lah. Wong apalane kuat lah wong jenenge manungsa pasti terkadang ono salah, ono laline ngono lho. Ya. Dan juga bisa juga ya dobet lan sidiki iki ning ngene wong sing ora sika iso wae pas wong iku ora dobet lalinan tapi pas tepak iku ngriwayatno itu delala pas iling pas sika ngono lho pas dobet ngono lho paham ta. Bisa jadi walian sing rawi sing sika dipandang sika bisa jadi dia luput utawa lali dan sebaliknya rawi sing dianggap orang dobet orang sidiki ternyata saat itu adalah siki ya, makanya amalan bidzahir gampangannya. Jadi ngukumi sahih, ngukumi hasan, iki ngukumi ini secara zahiril amri. Orang kok terus memastikan ini benar sahih enggak seperti itu. Adapun beda nek iki mau ngamalno secara zahir nek ning ngene salian hadis mutawatir. Lah nek hadis mutawatir itu yo bisa dipastikan adalah kesahihannya. Ya, ini hadis mutawatir. Fi nafsil amri juga bukan hanya secara zahir ngono maksudnya. Nek hadis mutawatir bukan hanya secara zahir sahih tapi fi nafsil amri secara kenyataan, secara hakikatnya itu adalah sahih maktun bisihah itu maksudnya seperti itu. Baik secara zahir dan secara nafsil amri, secara kenyataan gampang ini. Nek mau kan secara zahir saja. Kalau nek iki secara nafsil amri juga ya hadis mutawatir ya. Wa ma
udhifa li nabil marfu wa malitabi wal maqtu wa ma utawi hadis udhifa kang disandarake apa iki lakma lin nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku al marfu aran hadis marfu. Jadi hadis marfu hadis sing disandarno ning ngene kanjeng Nabi. Pokoke hadis sing disandarno kanjeng Nabi ya. Baik bisa berupa qaulan au fi'lan atau takriran atau wasfan. Ya. Ning isore ana takrirate ta ora iso gunamu. Sing cetane kono. Ono tak lekane isore kudu. Contoh-contohnya ya. Jadi wa ma udhifa qalu wa ma udhifa il hadis tegese utawi hadis ya allazi kang adhofa kang nyandarake ing allazi sapa sahabiyun wong sing bangsa sahabi au tabiun utawa tabi au mat utawa wong gak dahumakan tetep ing dalem sawise ikilah tabi'i utawa sahabi disadarno li nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kaulan iku rupa pangucap kana ana apa ma au fi'lan utawa iku penggawe wa minal fi'lan mustasani penggawe at-takriru utawi netepno ittasola padha uga sambung apa sanadu sanadimma amla utawa ora huwa iku utawi ma'udhifa iku al-marfu iku hadis marfu utawa iku utawi hadis alladzi adhufa iku al-marfu hadis marfu Batakola mongko masuk apa al-hadisu al-mutasil hadis mutasil wal mursal lan hadis mursal wal munqati lan hadis munqati wal mudhal lan hadis mudhal wal mu'allaq lan hadis mu'allaq wa kharajalan kecuali apa al-mauquf hadis mauquf wal maqtu lan hadis maqtu wa sumiyalan diarani apa iki al-hadis apa marfu bidzalika kalan nggon-nggon marfu lirtifaihi krana luhure pangkate marfu biidofatihi sabab kasandarnone ring kanjeng Nabi ya sebab kasandarine apa hadis li Nabi apa marfu ya biidofati sebab kasandarnone ikilah marfu li Nabi kasandarno li Nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis sing disandarno kanjeng Nabi ya sing apa cara wis ya umum lah pokoknya hadis sing disandarno kanjeng Nabi baik cara sing nyandar iku sahabat utawa tabiin atau bahkan kita sendiri kita mendapat hadis musalsal dari guru-guru terus kita sandarkan kepada Rasulullah ya ini termasuk hadis marfu ya. Ini yang utama adalah sahabi ya. So pengertian sahabat itu dong Masya Allah itu jadi hilaf ya wong sing pernah ketemu kanjeng Nabi pernah ketemu kanjeng Nabi secara muta'arif kayak Nabi Allah Khadir itu kan ketemu kanjeng Nabi apa orang itu dianggap sahabat itu ketika Imam Ibnu Hajar al-Asqalani gak tahu tuan aku nek ngarani Khadir itu dikatakan dilebokno dengan sahabat cuma si Ismail Zani itu dulu jawaban sing rotok nyeleneh jadi ini wallahu a'lam saya enggak tahu saya enggak berani cuma itu saya Ismail Zainab dulunya apa itu ngendikan tapi Allah termasuk sahabat dan kalau sahabat berarti ulama-ulama bahkan wali-wali sing ditemoni Nabi Khadir ini berarti tapi ingat ngono kan muskilah kan jadi kan berarti muskilah kan muskilah ning ngono jadi ketika si Ismail Zainab wong sing tau ditemoni Nabi Khadir berarti fi hukmi tapi kan ngono jadi tapi muskilah ada muskilah Allah alam cuma saya Ismail Zainab ketika ning ngono jadi cara disandarkan mikir kanjeng Nabi ya baik sing nyandarkan iku sapa sahabi utawa tabiin ya soal tabiin ngendika qala Rasulullah ya berarti kan maka dari itu hadis marfu itu memasukkan ini muttasil rawine satu persatu sambung atau mursal misalnya mursal berarti rawi sahabine dua misalnya Sayyidina Hasan Al-Basri mengatakan pola Rasulullah langsung menisbatkan ke kanjeng Nabi berarti ya itu fi hukmil marfu ya dipandang dari satu sisi ini ada hadis ini adalah mursal karena tidak menyebut rawi sahabi tapi kalau dipandang dari satu sisi ini adalah disandarkan kepada kanjeng Nabi berarti ya itu adalah hadis marfu ya dipandang satu sisi adalah mursal maka dari ini masuk hadis mursal itu adalah masuk bisa dikatakan hadis
mencakup ngono lho. Jadi mencakup hadis marfu adalah muttasil, mursal, munqati'. Munqati' ya berarti pokoke ana rawi sing dibuang mbok siji ya. Rawi mbok gurune sing dibuang. Tapi kok dinisbatkan Kanjeng Nabi berarti ini adalah hadisnya marfu tapi fi hukmil munqati' karena wal mudhal begitu juga rawi loro atau telu sing dibuang. Wal mu'allaq lan hadis mu'allaq itu Imam Bukhari ini toh ujuk-ujuk langsung nyebutno langsung qala Rasulullah. Itu hadis mu'allaqnya. Hadis mu'allaqnya Imam Bukhari nyebut yang rawi sing akhir tok terus langsung qala Rasulullah, kadang langsung qala Rasulullah wa kana Rasulullah ya, atau dan lain-lain. Hadis mu'allaq kan ya, mu'allaq Imam Bukhari ini mu'allaqnya Imam Bukhari itu ulama-ulama mengatakan itu sahih. Tapi kalau Imam Bukhari dalam kitab Al-Adabul Mufrad ini Imam Bukhari tidak menyanggupi hadis yang di dalam di situ adalah hadis sahih semua. Nah, maka dari itu ulama mengatakan kalau dalam hukum kitab Adabul Mufrad kan karena itu dalam fadhail ya ada hadis dhaifnya. Kalau di dalam kitabnya Imam Bukhari Al-Adabul Mufrad. Imam Bukhari kan punya kitab adab namanya kitab Al-Adabul Mufrad. Nah, kalau di situ itu Imam Bukhari tidak menyanggupi hadis sahih artine, orang menyanggupi itu maksudnya itu kersa lakon hadis sing gak sahih ning kitab. Tapi kalau ning Bukhari ini gini kitab jamek sahih atau sahih Bukhari, Imam Bukhari enggak kerasa kecuali mesti hadis itu atau bahkan rawi-rawi asar-asar yang ada di dalam kitab Bukhari itu semua sahih. Karena Imam Bukhari nyanggupi sendiri. Kalau dalam kitab Al-Adabul Mufrad Imam Bukhari enggak nyanggupi. Artinya beliau kerasa kalau betul hadis sing ning kono enggak sahih ya, artinya dhaif atau sebawahnya hasan itu Imam Bukhari kerasa. Wahara jalan kecuali apa al mauquf hadis mauquf. Artinya tidak bisa kumpul kalau ini mauquf dengan maqtu. Kalau tadi bisa kumpul, mutasil ya bisa kumpul dengan marfu, mursal ya bisa kumpul dengan marfu. Sebab apa kok gak iso kumpul karo mauquf? Mauquf ini adalah hadis yang disandarkan iki sahabat. Berarti kan ya wis putus. Itu kan? Berarti kan bertolak belakang. Lah nek hadis mauquf iku hadis yang disandarkan oleh sahabat. Nek hadis marfu sing disadaro nek ngene Kanjeng Nabi. Misale langsung pola Ibnu Umar wa kada begini. Itu kan berarti hadis yang disandarkan kepada sahabat Ibnu Umar itu adalah hadis mauquf. Kan mauquf dengan marfu ini kan beda, makanya tidak bisa kumpul. Kalau mauquf kan ngene sahabat disandar oleh sahabat, kalau marfu ngene Kanjeng Nabi, makanya tidak bisa kumpul. Begitu juga maqtu itu adalah hadis yang disandarkan kepada tabi'in, makanya nggak bisa apa jadi nggak bisa bersatu. Tapi misalnya Hasan Al Basri mengatakan karena ini kayak misalnya Imam Sa'id bin Musayyib dalam contoh syarah kitab Baiquniyahnya guru saya dulu itu memberikan contoh wakana Sa'id bin Musayyib setiap hari Jumat itu ziarah kubro walidaima ya walidima. Jadi ziarah ning kuburannya wong tua loro nela. Itu kan hadis yang mentok ning tabiin, cara mandeke lho mandeke tekan tabiin itu adalah hadis maqtu nek mentoke tekan sahabat mauquf nek tekan Kanjeng Nabi marfu. Ini kan berarti beda kabeh. Makanya tidak bisa berkumpul. Maqtu dan mauquf tidak bisa berkumpul dengan marfu. Kalau marfu ya wis pol Kanjeng Nabi mandeke nek mauquf wes sahabat mandeke meskipun itu diriwayatkan Imam Bukhari hadasana misalnya kok ning Al-Adabul Mufrad atau sapa kok mandek tekan Abdullah bin Umar berarti itu adalah hadis mauquf. Nek mandek tekan iki tekan tapi berarti adalah hadis maqtu. Marfu ya ono sing qauli ya sahabat ngendikan qala Rasulullah. Lah nek marfu fi'li ya sahabat ngriwayatno fa'ala Rasulullah kada Kanjeng Nabi melakukan ini. Ono sing marfu takriri nek ning cara kene. Marfu takriri yo sahabat mengatakan yo ada seseorang yang melakukan amalan di hadapan Kanjeng Nabi terus Kanjeng Nabi ikrar, tidak engkar itu maknanya takrir, ketetapan yo. Itu adalah marfu takriri. Ono wong nglakoni salat ning kono salat qobliyah maghrib di hadapan Kanjeng Nabi. Tapi Kanjeng Nabi tidak engkar, oh berarti ini sunnah tapi sunnah takriri. Paham? Jadi ditetapno Kanjeng Nabi. Jadi ketetapane Kanjeng Nabi ini dadi hukum, Jo. Berarti dadi hukum. Ora ketetapane Gusti Allah gak dadi hukum lho, Jo. Ojo salah. Nek
Kanjeng Nabi kok gak ngendikan candle berarti kita dihukum tak, tapi nek ketetapan Gusti Allah gak. Misalnya orang maksiat dulunya kan aku maksiat dijarah Gusti Allah, oh itu beda. Nek Kanjeng Nabi ono sesuatu kemungkaran yang langsung dilarang. Oh kira oleh iki salah iki bener kan, seperti itu beda loh. Salah ikrar Gusti Allah dijarah dimbarno orang maksiat, orang sing salah melakukan sesuatu sing gak sunnah dimbarno iki yo gak iso didadekno hukum yo. Nek Kanjeng Nabi langsung di apa? Dikandani iki salah dong, iki bener dong ya. Wama litabiun wal maktub. Wama utawi matan ail matun tegese matan alladzi kan ubi pakan disandar apa alladzi. Litabiin maring tabi'i wa kadzalan iku kedue mengkono tabi'in man utawi wong dulau kang saandape ila tabi'in. Kaulan iku dulau kang saandape tabi'in. Kaulan iku kaul anane matan, kaulan iku kaul anane matan, au fi'lan utawa fi'il penggawe. Haitsu kholas sekirane sepi opo ikilah matan an korinatir rofi saking korinah marfu kemarfuan wal wakilan korinah kemaufufan wal maktu iku hadis aran hadis maktu. Wa wa ta maktu iku laisa ora ana apa al maktu iku bihujatin iku hujan. Idzaka ing dalem wektune utawi mengkono-mengkono ing dalem wektune utawi mengkono-mengkono khola ang qarinatir rafi. Idzaka ing dalem wektune utawi mengkono-mengkono khola ang qarinatir rafi iku maujud. Amma ing kana anak nalikane lamun ana iku fihi tetep ing dalem ikilah apa matan qarinatun apa qarinah tadul kang nuduh apa ikilah qarinah ala rafi ing atase marfu fa marfuun ay fa huwa marfuun mongko utawi hadis iku aran hadis marfu hukman ing dalem cara hukum kok diterangno au qarinatun utawa qarinah tadul kang nuduh apa qarinah ala rafi ing atase mauquf ya fa mauqufun ay fa huwa mauqufun mongko utawi hadis iku mauquf kakul rawi kaya ucapane rawi anit tabi'i sanging tabi'i iku miras sunnati kada utawi mungkin. Jadi gini dong. Hadis maqtu itu hadis sing disandarkan ini tabi'in ya. Ya hadis maqtu adalah hadis matane hadis disandarkan ini tabi'in. Yo baik cara sing menyandarkan itu tabi'in dhewe, tabi'in ring tabi'in, siwaru tabi'in ring ngene baru tabi'in, utawa wong saandape tabi'in ring tabi'in atau bahkan kita sendiri. Kan kayak mau to marfu kan juga misalnya langsung tidak harus apa sahabat atau bahkan tabi'in meriwayatkan hadis apa marfu juga bisa. Pokoknya ini mandeke notoke ning Kanjeng Nabi. Baik itu adalah munqati, mursal tetap marfu. Nah ini juga maktus pokoknya di sandaran gini tabiin misalnya Imam Abu Hanifah, Imam Atha ngendikan ini, nah ini berarti adalah hadis maktu. Lah tapi sing sekirane sepi sangka qarinah marfu atau qarinah mauquf ini dong. Soalnya nek kapan kok hadis iku ono qarinah, ono tondo iku marfu, maka iku jenenge marfu hukman. Ora maktu neh, tapi dihukumi marfu hukman. Contohnya ini dong, contohnya ini, ono tabiin dong, misalnya. Ono tabiin kok ngeriwayatno tentang asbabun nuzul, maka iki apa jenenge? Jenenge marfu hukman. Jenenge marfu secara hukman. Tabiin ngendikan, oh, wasababun nuzul hadil ayat itu kan sering kan tabiin. Imam Mujahid atau asbabun nuzul ayat iki kadang kene. Itu kan berarti beliau meriwayatkan tentang asbabun nuzul. Itu hukumnya marfu hukman. Sebab gak mungkin tabiin ngarang tentang asbabun nuzul ngono lho. Itu namanya qarinah marfu. Ada tondo iki hadisnya adalah marfu meskipun setara dohir itu adalah tabiin mandek ning tabiin. Tabiin mandek cara riwayatnya mandek tekan tabiin lho disandaran ning tabiin. Tapi saat itu beliau cerita tentang asbabun nuzul, maka itu hukumnya adalah marfu secara hukman. Begitu juga ketika
Jong Imam Hasan Al Basri utawa Imam Sa'idul Musayyib misalnya cerita tentang masalah ganjaran, masalah tentang azab, masalah tentang siksa, ini pun adalah hukumnya marfu hukmi. Karena nggak mungkin tabiin ngarang tentang masalah sing la majala lirra'yi. Jadi kapan kok tabiin riwayat hadis? Artinya hadisku mentok ning tabiin atau hadis makto. Tapi kok ngomong masalah pahala, masalah akhirat, sing di situ gak ada la majala lirra'yi, maka ini adalah hukumnya marfu. Sing gak iso di apa dikias-kiasno, sing gak ono cara gak iso dira'yu. Gak ono pendapat sama sekali. Lama jalalil ijtihad, tidak ada kemungkinan ijtihadiyah. Beda nek ono kemungkinan ijtihadiyah, tidak bisa dihukumi marfu secara hukmi. Itu kan. Secara zahir tetap hukumi marfu, tapi itu adalah marfu secara hukmi. Atau marfu'an hukman lah hukman. Ya, soalnya saya ngendikan kan tapi secara dipandang zahir, tapi ngendikan wasababun nuzul hadil ayat kada mengene. Itu kan dohire kan adalah hadis makto tapi dihukumi marfu secara hukman. Itu kata para ahli hadis seperti itu, karena tidak mungkin tabiin itu ngarang tentang asbabun nuzul. Begitu juga tapi ngomong nih gini masalah sesuatu sing gak ono ijtihad, la majalah li ra'yi wal ijtihad. Sing gini masalah itu gak ono ra'yu dan ijtihad, tidak ada ruang untuk ijtihad dan ra'yu, maka itu hukumnya marfu hukman. Paham? Misalnya tabiin ngomong tentang ganjarannya sekian-sekian, dosanya sekian-sekian, atau ngomong tentang akhirat, ngomong tentang siksaan kubur. Karena kita riwayat kok ini gini kitab Imam Suyuti, ya, ini gini Al-Hawilil Fatawi, Imam Atok cerita, ini wong ning kubur, iki di enteni malaikat selama seminggu ditakoi selama orang sing riwayat tentang dino. Ini meskipun itu mentok tekan tabiin, tapi itu hukumnya apa cuma marfu isu diarani mauquf hukman. Ya mauquf hukman. Ya nek delok Korena misalnya Korena itu kok sama sahabat ya berarti mauquf hukman ya. Contohnya ini gini mau untuk qauli adalah dakwa Imam Hasan Al Basri ngendikan salat yang ini makmum ahli bid'ah sholli wa alaihi bid'atuhu. Salat sira wa alaihi lan iku melarat ing atase mubtadi bid'atu utawi bid'ae mubtadi ya. Nah itu jadi kon salat lah makmum ning ahli bid'ah. Sing bid'ah ya urusane dhewe karo Gusti Allah. Contohnya kayak ini Mekah ini Mekah ceritanya Abu Yusuf Muhammad. Abu Yusuf Muhammad itu gak kertas ini kan nemen kayak sudes ini kan nemen dong. Sudes itu termasuk kafir Abu ya. Saat sudes itu kafir Abu ya. Ahli bid'ah kan ahli bid'ah nemen kan. Tapi Abu ya nek gak salat ning burine kaya ngono itu malah terancam. Abu ya terancam. Makanya Abu ya tetap salat, cuma setelah salat itu Abu ya ada eling gitu. Soalnya nek gak ngono kok dadi fitnah Abu ya kok dicekel. Karena posisi Abu ya itu sangat berbahaya sekali dulu. Juga mau dimusuhi wong akeh ning Mekah ning Haromain itu. Kok sampai dikafir-kafir. Wong sekelas sudes wis sapa kafirno Abu ya itu ya. Jadi berutane salate iku ngono wong habis salat ku bayang Allah di tangan, bayang Allah di sikil. Alhamdulillah kan Tuhan termasuk mukafir kan bid'ah sing mukafir kan. Sing dadi kafir kan. Abu ya seperti itu yo dadi salat tapi bariku jamaah teh. Ya ada ya. Soalnya yo koni tenah iku mau. Kok sudah sih termasuk kafir Abu ya. Gak ngerti ya. Jadi gak ngerti ceritanya ya. Terus fan-fan. Jadi koyo salat ning arba'in, barang ora terus salat arba'in jamaah ning kono karo imam kono ora. Sing penting salat masih jamaah dhewe ambek santri atau ambek bojone ning masjid arba'in ning apa masjid Nabawi untuk ganjaran arba'in. Jamaah selama 40 kali. 40 kali ini masjid Nabawi itu kan ada fadilah secara khusus kan. Sholat ini masjid Nabawi. Berarti ping 8 dina ya, 8 ping 5 petang 10 ya 8 dina berarti. Jam 8 dina jamaah berturut-turut ning masjid Nabawi itu kan ada fadilah khusus. Itu ora terus kudu melu ning kono ora seneng jamaah, ya wis jamaah. Soalnya nek ora melu jamaah kudu bisa askare, bisa apa? Askare koyo cara saiki
melu sini sholat sunat atau apa sih ora dadi fitnah itu jagani koyo ngono ya jagani fitnah koyo ngono itu termasuk ahli bid'ah. Iki contoh hadis makoto yaitu ngendikane Imam Al Hasan Al Basri. Ini kan letak di dawuh Imam Hasan Al Basri sholat nek masalah bid'ah wa alaihi bid'atu. Misalul maktu al-fi'li qaulu Ibrahim bin Muhammad al-Muntashir kana ana sapa masruk. Masruk adalah tabi'in. Yurhi as-sitra bainahu wa bainali wa yuqilu ala salati wa yuqallimu wa dunyahu. Jadi masruk iki nak salat ya masruk iki nutupno selambune ditutupno. Terus baru salat pantun. Jadi ditutupi. Nah, ditutup terus baru salat pantun wis gato. Al hadis musnadu wa